Stringiamoci al cuore, si apronti alla morte, si apronti alla morte l'Italia, mia morte è! Bravo! Allora, aspetta! Elali! Andiamo a farmi giuro di là, ci muoviamo un po'. Aspetta, aspetta! Oh, che uomo! Stringiamo, va bene! Che uomo! Allora, aspetta! Bravissimo Stef! un paio di armadi lì davanti bravo il tinge blindala blindala brava mi ha fatto male va bene va bene stanno mollando loro stanno mollando questa è bella bella bellissima oh ma Grazie! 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 Sì! Non ho rito, una sti roba! Vieni qua, vieni qua, sciù, sciù. Vieni qua, sciù, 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 sciù. Vieni qua, sciù, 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 sciù. Vieni qua, sciù, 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 sciù. Vieni qua, sciù, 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 sciù. Vieni qua, sciù, sciù, sciù.